InsyaAllah pada tengah hari ini kita akan membahaskan Kitab Zikril Maut wa ma ba'dahu. Kitab yang menjelaskan tentang ingat mati dan hal-hal setelahnya. Pada fasal Fadlu Zikril Maut. Keutamaan mengingat mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ana wa qurrati a'yunina. Wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USG 9. Tuan-tuan imam, seluruh EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa ta'ala dari segala bentuk musibah dan juga wabak, dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepada Allah dan menjauhi segala larangan-larangannya insyaAllah. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah. Pada tengah hari ini kita dapat berkumpul kembali di dalam majlis ta'lim ini sebelum kita melaksanakan ibadah solat Jumaat. InsyaAllah pada tengah hari ini kita akan membahaskan Kitab Zikril Maut wa ma ba'dahu. Kitab yang menjelaskan tentang ingat mati dan hal-hal setelahnya. Pada fasal Fadlu Zikril Maut. Keutamaan mengingat mati. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada tengah hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. وخصوصا إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ محمد جمال الدين ابن محمد ابن سعيد القاسمي، وإلى حضرة صاحب كتاب إحياء علوم الدين الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وأهلنا ومشايخنا ومعلمينا وطلابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa nafahatihi fid din wad daraini amin ya rabbal alamin. Faslun ay hadza faslun. Bermula ini satu fasal yang menjelaskan apa fadlu zikril maut, keutamaan mengingat mati. Ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala aktsiru min zikri hadhimil ladzat. Diriwayatkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa beliau bersabda, banyak-banyakkanlah kalian semua mengingat perkara yang memutuskan semua kenikmatan-kenikmatan. Ya, jadi dunia itu, ya, Allah kurniakan nikmat-nikmat. Tetapi nikmat yang ada di dunia itu hanyalah bersifat sementara, yang mana suatu saat kita akan tinggalkan. Ya, yang mana kita akan pergi menuju ke tempat abadi selama-lamanya, yaitu alam akhirat. Ya, betul bahawa dunia itu bukanlah tempat tinggal, tetapi tempat yang akan ditinggalkan. Tetapi akhiratlah tempat tinggal sejatinya. Ya, makanya Nabi SAW yang memerintahkan untuk kita memperbanyakkan mengingat perkara yang dapat memutuskan kelezatan nikmat tersebut. Ya, kerana akan sampai pada waktunya kita akan tinggalkan. Ya. Diriwayatkan lagi dari beliau sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru min dzikril maut fa innahu yumahhisul dzunuba wa yuzahidu fid dunya." Banyak-banyakkanlah kalian semua mengingat mati, kerana sesungguhnya hal itu boleh menghapuskan dosa-dosa dan membuat zuhud di dunia. Ya, makanya tujuan kita mengingat mati supaya kita tidak terlalu memberatkan dunia dibanding akhirat. Ya, kalau kita sentiasa mengingat mati, ya, Allah akan menghapuskan dosa-dosa kita dan membuat kita zuhud di dunia. Maksud zuhud di dunia bukan kita lepaskan dunia. Ya, istilahnya dunia tetap kita cari sebagai sarana untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi ia hanya sekadar untuk menjadi bekalan kita melakukan ibadah. Ya, penting juga dunia. Ya, apalagi zaman sekarang ini. Ya, seperti duit, ya, wang. Ya, duit bukanlah segala-galanya, tapi sekarang ini segala-galanya pakai duit. Ya, tak lepas, makanya perlu. Ya, kalau sekarang ni kita tak ada duit, makin kita susah hati, betul tak? Nak ibadah jadi malas, nak pergi masjid pun susah. Ya, fikir, nanti nak pergi masjid naik motor kena pakai minyak kena pakai duit. Tak ada duit, macam mana nak beli minyak? Betul. Ya, jadi makna zuhud di sini bukan berarti kita tinggalkan dunia. Ya, tetap, ya, ada kewajiban kita mencari dunia untuk sekadar, ya, mencari nafkah misalnya. Ya, itu semua tujuannya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan tujuannya sampai kita jatuh hati atau mencintai dunia sehingga kita lalai kepada akhirat. Makanya orang yang sentiasa mengingat mati, ya, Allah akan hapuskan dosa-dosanya. Kerana apa? Dia akan secara automatik, ya, akan taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap nafasnya sekiranya dia ingat mati, sudah tentulah dia akan sentiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dengan mengingat Allah itulah Allah akan hapuskan dosanya. Ya, walaupun sebanyak pasir di lautan. Ini pentingnya kita zuhud di dunia. Ya, jadi zuhud
berarti bukan kita tinggalkan, cuma kita jadikan dunia itu tidak sampai masuk ke dalam hati. Hanya sebatas di dalam genggaman tangan sahaja. Maksudnya apa? Maksudnya ketika kita perlu kita ambil, kalau kita tak perlu kan kita boleh lepas. Ya, kalau sudah masuk dalam hati itu lain ceritanya. Ya, kalau sudah masuk dalam hati nak dilepas susah. Ya, nanti akan terkenang-kenang, teringat-ingat. Ya, seperti orang yang telah jatuh cinta kepada kekasihnya misalnya. Ya, cinta mati katanya. Ya, sampaikan katanya, lautan api akan kuredah, lautan akan kurenangi, gunung ganang akan kudaki. Ya, tiba-tiba tak jadi istrinya, stres. Sebab sudah cinta mati. Sebab sudah di dalam hati, susah nak hilangkan. Ya, begitu juga dunia. Ya, kalau kita jadikan dunia sampai ke dalam hati, nanti kita nak mati pun masih ingat dunia. Ya. Mati pun ingat dunia. Nak mati tu ketika sakaratul maut, aduh. Ya. Kereta aku, siapa yang nak habiskan bayar? Rumah aku masih ada hutang, kan? Itu biarkanlah nanti urusan warisnya. Ya. Makanya zuhud itu begitu. Bukan berarti kita tak pakai pakaian yang bagus, ya, yang brand-brand kita tinggalkan, tidak. Ya, tetap boleh, ya. Beliau bersabda lagi, kafa bil mauti wa'idhan. Cukuplah mati sebagai sesuatu yang memberi mau'izah, ya, memberi peringatan, memberi bimbingan, memberi nasihat. Makanya kita disunahkan untuk melihat, ya, atau takziah kepada orang yang telah meninggal. Ya, sebagai satu cara kita mengambil mau'izah, ya, bimbingan. Ya, hari ini aku datang takziah kepada si mayit ini. Nanti suatu saat aku pula akan didatangi oleh pentakziah, kan? Jadi ingat, kalau kita tak seperti itu, kita lupa, ya, bahawa kita tu akan mati. Kita merasa kita tu, alah umur aku panjang lagi, alah umur aku panjang lagi. Padahal umur itu kita pun tak tahu sampai bila. Ya, ini. Beliau bersabda lagi, aqiyasun nas aktsaruhum dzikra lil maut wa ashadduhum isti'dadan ulaika humul aqyas zahabu bi syarafid dunya wa karamatil akhirah. Orang yang paling cerdas adalah orang-orang yang paling banyak mengingat mati dan paling banyak persiapannya untuk mati. Mereka orang-orang yang sangat cerdas, mereka pergi dengan membawa kemuliaan dunia dan kemuliaan akhirat. Ini, jadi orang-orang yang sentiasa mengingat mati adalah orang-orang yang cerdas. Ya, kerana apa? Ya, yang penting pengakhirannya, nanti dia mendapat kemuliaan dan juga di akhirat nanti mendapat kemuliaan. Itu yang kita khawatirkan sekarang. Ya, sekarang saja kita tak dimuliakan, apalagi nanti. Ya, makanya orang-orang yang dekat kepada Allah, takarub pada Allah, itu yang mendapat kemuliaan daripada Allah dunia dan akhirat. Ya, makanya kalau kita mengingat mati terus, ya, walaupun di dunia tidak mendapat kemuliaan, tapi di akhirat mendapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Kita lihat para ulama-ulama, ya, hidupnya mereka ini zuhud, wira'i, ya. Kemudian mereka ini menyampaikan ilmunya Allah, dakwah, ya, mengajar, belajar, memberi fatwa. Ya, mereka dimuliakan oleh Allah di dunia dan di akhirat. Di dunia mendapat kemuliaan, di alam kubur juga mendapat kemuliaan. Jasadnya juga tidak dimakan bumi. Itu satu bentuk kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, baru-baru ini ada seorang ulama, ya, sudah meninggal 3 tahun lepas di Jawa, di Jawa Tengah kalau tak salah. Perkuburan, tanah kuburan itu mau dibongkar, ya, nak dibuat jalan tol, highway.
Akhirnya kubur-kubur yang terkena jalur highway tadi dibongkar, dipindahkan. Ya, kebetulan ada makamnya seorang ulama. Ternyata alhamdulillah jasadnya masih utuh. Ya, kain kafannya masih bagus, jasadnya masih seperti baru dimakamkan. Ini kan kemuliaan yang Allah berikan. Ya, sampai-sampai bumi pun tak makan jasadnya. Ya, binatang-binatang yang ada di dalam tanah tak merusak jasadnya. Apalagi nanti di akhirat. Ya, makanya pernah dahulu ya ada seorang profesor ya di Rusyaifah, Kota Mekah, yang bernama Profesor Dr. Said Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Beliau merupakan seorang ulama hadis, ya, ahli sunnah wal jamaah yang duduk di Rusyaifah Mekah. Punya majlis ta'lim sendiri di situ. Yaitu harapan beliau, semoga aku meninggal nanti dalam keadaan aku belajar, dalam keadaan aku mengajar, dalam keadaan aku berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ya, apa yang dicita-citakan itu tercapai. Ya. Dia dah cita-cita meninggalnya begitu. Ya, alhamdulillah pada 15 Ramadan tahun 2005 kalau tak salah. Ya, beliau dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ketika setelah beliau ya mutalaah kitab. Ya, mutalaah kitab, kemudian ditutup. Kemudian beliau bersyahadah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, langsung meninggal. Ya. Pada bulan Ramadan. Masya-Allah. Ya, mulia sekali hidupnya dan terbukti ketika jasadnya ya mau kuburannya dibongkar di Jannatul Ma'la, mau dipindahkan, ya, dikira sudah jadi tulang belulang. Ya, setahun kemudian setelah meninggalnya beliau kuburannya itu dibongkar, ya, nak dipindahkan. Ternyata jasadnya masih utuh. Ditutup balik. Kemudian tahun kedua dibongkar lagi, dikira sudah jadi tulang belulang. Ternyata masih utuh lagi. Ya. Kemudian tahun yang ketiga dibongkar lagi, masih seperti sedekala, cuma rambutnya semakin panjang, kukunya semakin panjang. Akhirnya langsung ditutup, disimin, sampai sekarang tak dibongkar. Ya, tetap makamnya di Jannatul Ma'la berdekatan dengan kuburan neneknya, yaitu Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra. Ya, ini beliau, ya. Mulia, Allah muliakan di alam barzahnya. Ketika jenazahnya mau disolatkan di Masjidil Haram, ya, bau semerbak wangi, hampir ya seluruh kota Mekah pada waktu itu mencium bau-bau wangi itu. Ya, ketika jenazahnya itu dibawa ke Masjidil Haram, itu kesaksian daripada penduduk Mekah itu sendiri. Masya Allah. Ya. Diriwayatkan daripada Abdullah ibnu Muharrif radhiyallahu an, beliau berkata, "Inna hadzal mauta qad naghasa ala ahli an-na'im na'imahum fatlubu na'iman la mauta fih." Sesungguhnya kematian ini sungguh akan menghentikan kenikmatan-kenikmatan orang-orang yang memilikinya. Maka kalian semua carilah kenikmatan-kenikmatan yang tidak ada kematian di sana. Ya, ada sahabat yang berkata demikian, bahawa kematian yang akan kita alami adalah perkara yang akan memutuskan nikmat-nikmat dunia yang kita nikmati sekarang. Maka dia menegur kita, menasihati kita agar kita mencari nikmat yang tak akan terputus setelah kematian kita. Ya, makanya Nabi SAW pernah bersabda, "Idza mata ibnu Adam inqata 'amaluhu illa min thalathin." Ketika anak Adam mati, maka terputuslah amalannya. Maksudnya apa? Sudah tak boleh nak beramal untuk menambah pahala. Ya, pahalanya, ganjarannya sudah tak ada. Tak ada harapan lagi. Illa min thalathin, kecuali dari tiga perkara.
Apa dia? Shadaqatin jariyatin, sedekah jariah, yang pahalanya, maksudnya yang pahalanya mengalir terus. Ya, sedekah jariah. Sini tu ada kempen infak setiap Jumaat ini. Ya, RM10 untuk masjid. Ya, ini pun termasuk. Ya, kalau ada rezeki lebih, masukkanlah tabung untuk masjid. Ini termasuk sedekah jariyah, yang mana pahalanya akan terus mengalir. Ya, misalnya masjid surau minta sumbangan kepada kita umat Islam, ya, untuk menambah baik, ya, masjid misalnya, ataupun untuk membina bangunan untuk kemaslahatan umat Islam ataupun umat yang lainnya. Ya, segeralah kita beramal. Ya, walaupun hanya sebiji batu bata ataupun sekilo pasir, ya, sumbanglah. Kerana apa? Di situ walaupun hanya sumbangan yang kecil, sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mafhumnya barang siapa yang bersedekah sebesar sarang burung pipit, ya, sarang burung pipit yang kecil, ya, sekecil sarang burung tu, Allah akan bangunkan baginya istana di surga nanti. Bayangkan, ya, besar balasannya. Jadi walaupun hanya sebiji batu bata, sekilo pasir, kalau dimanfaatkan, ya, selagi bangunan masjid ataupun bangunan-bangunan yang menjadi maslahah umum dimanfaatkan, pahalanya akan terus mengalir kepada kita. Yang mana pahala itu akan bermanfaat walaupun kita sudah mati nanti. Ya, berterusan. Yang kedua apa? Yang kedua, au ilmin yuntafa'u bih, atau ilmu yang dimanfaatkan. Ya, bukan ilmu yang bermanfaat saja, tapi ilmu yang dimanfaatkan. Maksudnya apa? Kita punya ilmu yang bermanfaat, baik ilmu fardu ain ataupun ilmu fardu kifayah, ya, bermanfaat untuk kita. Misalnya ilmu matematik bermanfaat untuk kita, ya, supaya kita tak ditipu dalam hitungan, dalam kira-kiraan, ya, kemudian kita ajarkan kepada orang lain dan orang lain selamat daripada ditipu, dan mereka boleh berlaku jujur dalam timbangan, dalam perhitungan, dan diajarkan berterusan kepada yang lainnya. Pahalanya juga akan sampai kepada kita yang mengajarkan walaupun kita sudah meninggal. Itu namanya ilmu yang dimanfaatkan. Beza dengan ilmu yang bermanfaat. Kita punya ilmu yang bermanfaat, tapi kita tak manfaatkan. Kita hanya pakai sendiri, untuk diri kita sendiri, kita tak ajarkan. Dan ilmu itu berhenti ketika kita sudah meninggal. Pahalanya dah tak ada dah. Sebab kita tak ajarkan kepada orang lain, dan orang lain tak amalkan, dan orang lain tak ajarkan juga. Ya, jadi ketika kita mati, ilmunya ikut terhenti. Pahalanya pun terhenti. Ya, makanya punya ilmu walaupun sedikit, sampaikan kepada orang lain. Itu mungkin itulah yang bermanfaat untuk kita besok di akhirat nanti. Yang ketiga apa? Awwaladin salihin yad'ulah, atau anak yang soleh yang mendoakan baginya. Jadi, ya, kita sebagai orang tua sangat berharap agar anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh-solehah. Makanya ingin membentuk anak kita menjadi soleh-solehah, ya harus kita yang soleh dulu. Ya, kita nak anak kita soleh-solehah, kitanya yang tak soleh, itu yang susah. Ya, kita nak anak kita sembahyang, kita tak sembahyang. Ya, macam mana? Kerana anak itu cerminan bagi diri kita. Makanya, ya, didiklah anak kita dari sekarang. Ya, makanya kalau saya diundang, saya dijemput mimpin tahlil ke, ya, baca-baca doa ke, ya, saya pastikan anaknya, warisnya itu ikut sama dalam majlis. Ya, kalau kita perhatikan kebanyakannya lah, ya, tak semuanya. Mungkin kat sini tak ada lah, mungkin tempat lain. Ketika kita dijemput untuk memimpin majlis, anak-anaknya sibuk melayan tetamu, ya, menjemput tetamu,
Kemudian setelah majlis dimulai, anak-anaknya tak masuk dalam, duduk luar, borak-borak sesama family. Ada yang isap rokok, ada yang ya borak-borak kan. Kalau saya begitu, saya tak nak teruskan. Ya, yang penting kan anaknya yang baca, yang doakan tu anaknya. Ya, kalau saya tu cuma sebagai amanah untuk melaksanakan. Paling tidak anaknya ikut. Lah nanti tamu bagi saudara-saudara yang lain, ya sepupunya ada, makcik-makciknya ada kan. Bagi mereka yang uruskan, anak-anaknya warisnya ikut dalam majlis. Itu barulah nama anak yang soleh. Ya ini tak kan, adatnya begitulah sekarang. Makanya 3 perkara tadi jangan kita lepaskan. Ya, jangan kita tinggalkan. Paling tidak yang kaya-kaya ni ya jangan tamak ya. Walaupun satu hari RM1 tak masalah. Ya, masukkan tabung masjid kalau malu. Ya, ada QR masjid tu kan. Ataupun minta nombor akaun secara bank in, sudah. Kalau kita takut nanti riak misalnya, kalau kita bagi secara terang-terangan, kita bank in. Orang tak nampak. Paling-paling cuma AJK bendahari yang tahu. Oh ni ada duit masuk, tengok nama, oh si fulan, oh jamaah sini. Itu je. Bermakna orang lain tak tahu kan. Senang sekarang, mudah. Ya. Ketahuilah orang yang tenggelam dalam dunia, yang terbuai dalam bujukan-bujukannya dan mencintai kesenangan-kesenangannya, maka hatinya pasti akan lupa mengingat mati sehingga ia tidak lagi mengingatnya. Ketika ada yang mengingatkan mati, maka ia akan membenci dan menjauhinya. Orang-orang yang seperti itu adalah orang-orang yang dijelaskan oleh Allah dalam firman-Nya surah Al-Jumu'ah ayat ke-8. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya kematian yang kamu lari darinya, maka sungguh kematian itu akan menemui kamu, lalu kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui yang gaib dan yang nyata, lalu Dia berikan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Ni jadi orang-orang yang sudah dilalaikan dengan dunia sebab terlalu mencintai dunia, ya, ini ketika dia sudah tahu bahawa kualiti ibadahnya berkurang, tapi dia tak mau berusaha untuk memperbaikinya. Ini termasuk orang yang sudah mula tertutup hatinya. Ya, makanya ya, fadilah kita mengingat mati adalah termasuk kita ya menghindari diri kita daripada menjadi gelap, ya, supaya kita ingat tentang akhirat. Makanya orang yang sudah lalai dengan dunia, ketika ditegur, ya mereka akan marah, akan benci. Makanya Nabi SAW pernah bersabda, mafhumnya nanti akan ada satu penyakit, namanya penyakit wahan. Apa itu penyakit wahan? Yang mana orang itu mencintai dunia dan membenci kematian. Ini yang akan ya berlaku pada zaman kita ini. Ya, semakin orang membenci kepada kematian, ya. Makanya Allah turunkan ayat yang ke-8 surah Al-Jumu'ah. Ya, sesungguhnya kematian yang kamu lari darinya, maka sungguhnya kematian itu akan menemui kamu. Ya, kemana kita melarikan diri tak akan berhasil. Ya, tetap mati itu akan sampai kepada kita. Ya, ada satu kisah. Ya, kisah pada zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya, ketika ada majlis di istana Nabi Sulaiman alaihissalam, ya, di situ ada keramaian, berkumpul para sahabatnya Nabi Sulaiman alaihissalam. Datang seorang ya lelaki, ya, malaikat maut datang tapi menyamar sebagai seorang lelaki, berubah bentuk sebagai seorang lelaki, ya.
Nabi Sulaiman kenal, ini malaikat maut ini, Israel. Jadi lelaki tadi ini memandangi seorang sahabat Nabi Sulaiman alaihissalam. Dan sahabatnya ini perasan ada yang pandang, tapi pandangannya sinis. Pandangannya tu tajam. Jadi sahabatnya Nabi Sulaiman ini pun takut juga kan. Kenapa orang ni pandang aku macam ni? Lain macamnya. Kita pun sama. Kalau orang pandang kita macam muka marah pun, kita pun salah tingkah juga kan. Kita pun rasa tak tenang lah. Ni kenapa pula? Apa salah aku kan? Diperhatikan terus. Akhirnya dia tanya kepada Nabi Sulaiman, "Ya Rasulullah, itu siapa itu?" Akhirnya Nabi Sulaiman kata, "Itu malaikat maut itu." Itu malaikat Israel. Akhirnya sahabatnya tadi dah merasa lain macam. Ini dia perhatikan aku ni macam nak tarik nyawa aku je. Akhirnya dia minta tolong Nabi Sulaiman supaya dijauhkan dia daripada malaikat Israel tadi. Perasaannya itu begitu. Akhirnya paksa juga, "Ya Rasulullah, tolong aku, tolong hantar aku tempat yang jauh. Supaya ini tak boleh ambil nyawa aku lah, ataupun tak jumpa dia lah. Dia nak lari daripada pemuda tadi lah." Akhirnya dibawa dia Nabi Sulaiman perintahkan tenteranya, iaitu angin, supaya membawa sahabatnya pergi ke India sana. Bayangkan daripada Palestin ke India kan jauh. Dalam waktu sekejap sudah sampai. Besoknya Nabi Sulaiman bertemu lagi orang tadi, malaikat Israel, tanya, "Malaikat, semalam kenapa engkau perhatikan sahabat aku seperti itu?" Iaitu, "Ya Rasulullah, Nabi Sulaiman, aku tu bingung," dia kata. "Aku diperintahkan untuk cabut nyawa dia tu di India pada hari tersebut pada jam sekian. Tapi orang tu ada kat sini, macam mana aku nak cabut kat India?" Kan? Jadi mati tu kalau dah ditetapkan harinya, hari itu, jamnya begitu, gitu. Tak akan terlajak, tak akan terkurang. Sudah ketentuan. Namanya takdir begitu. Akhirnya sampai ke India, waktu yang tepat, yang sama, akhirnya cabutlah nyawa sahabatnya Nabi Sulaiman tadi. Jadi tak boleh nak lari. Kalau dah ditakdirkan waktunya sekian, jamnya sekian, sudah. Itu janji Allah Subhanahu Wa Taala disebut dalam Quran. Tak akan dikurangi, tak akan dilebihkan. Lalu manusia ada yang tenggelam dalam kesenangan duniawi, ada yang baru bertaubat, dan ada yang sudah sampai tingkatan ma'rifat. Adapun orang yang tenggelam dan terbuai dengan kesenangan duniawi, ia tidak akan mengingat mati. Ini orang yang sudah terbuai dengan nikmat duniawi, dia terbuai, akhirnya dia lupa dengan kematian. Sebab apa? Sebab dah tak ada waktu untuk ingat mati. Dia dah tersibukkan, istighal dengan dunia, sibuk dengan dunia. Jadi tak ada waktu nak mati. Tak ada waktu nak ingat mati. Makanya kalau kita ni, yang awam-awam ni, termasuk saya ni, kalau ada peluang, carilah waktu, luangkanlah waktu untuk siapkan waktu untuk ibadah. Terutama menuntut ilmu. Seperti kuliah maghrib, kuliah subuh, kuliah zuhur misalnya. Luangkan waktu. Jangan sampai kita tunggu waktu luang. Beza. Tunggu waktu luang dengan luangkan waktu, beza. Kalau kita luangkan waktu, sudah waktu itu kita tak boleh nak kacau. Ada kawan telefon ajak, "Ayo kita ngopi-ngopi." "Oh sorry, lepas maghrib ada kuliah maghrib. Itu khusus untuk aku hadir majlis ilmu. Jadi tak boleh kacau. Nak ajak aku ngopi lepas isyak." Lepas subuh, kalau ada kuliah subuh, habis main subuh kawannya telefon, "Ayo sarapan, kena imam mak." Nanti dulu. Habis kuliah subuh baru saya pergi.
Begitu, itu namanya luangkan waktu. Kalau tunggu waktu luang, nantilah kalau ada waktu luang. Time ada waktunya, tiba-tiba kawannya telefon, ayo ngopi. Ayo ngopi, tak jadi pergi majlis ilmu. Beza. Ya, rugi sekali orang yang punya sifat suka menunggu waktu luang. Ya rugi. Makanya kalau ada waktu tu siapkan. Ya, jangan buat yang lain. Seandainya ia ingat, maka disertai perasaan sedih atas dunianya dan sibuk mencela mati. Ini ketika dia teringat mati, alamak, ya, seakan-akan waktu yang dia tinggalkan untuk dunia itu rugi. Ya, seperti misalnya hadir dalam majlismu, kawannya ajak, ayo kita pergi kuliah maghrib. Wih, setengah jam oh. Berapa lama? Setengah jam aja. Wih, setengah jam tu boleh buat duit tu. Ya, kadang-kadang fikiran kita kan, otak kita duit je kan. Oh, setengah jam tu aku boleh menghasilkan RM100. Naik Grab 1 jam tu boleh dapat RM100 tu. Oh, rugilah kan waktu. Ini kalau orang yang fikirannya dunia, makanya dia akan merasa sedih hati, susah hati. Apabila ditegur, dia akan jadi membenci. Maka orang seperti ini akan bertambah jauh dari Allah ketika mengingat mati. Ya, mengingat matinya bukan makin mendekat, tapi makin menjauh. Adapun orang yang bertaubat, sesungguhnya ia akan memperbanyakkan ingat mati agar dari hatinya muncul rasa khawatir dan takut sehingga ia akan memenuhi kesempurnaan taubat. Ini kalau orang yang betul-betul taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, dia akan merasa takut dan khawatir. Ya Allah, kan? Seperti mana Abu Nawas, ya, bersyair, ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa 'alan naril jahimi fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil 'azimi. Wahai Tuhan, aku tak layak masuk surgamu dan aku tak sanggup masuk nerakamu. Ya, ini kan kalau orang yang bertaubat yang begitu. Ya Allah, walaupun dia tu ahli surga tapi merasa tak layak. Sebab apa? Dia banyak dosa. Sedangkan surga itu tempat orang yang suci, bersih dari dosa. Ya, dia rasa tak layak masuk surga. Ya, akhirnya apa? Aku juga tak sanggup untuk menanggung sisaan api nerakamu. Siapa yang sanggup nak masuk neraka? Akhirnya apa? Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Maka kurniakanlah aku taubat dan ampunilah dosa-dosaku. Sesungguhnya engkau Tuhan yang menerima taubat dosa-dosa besar. Ini bagi orang yang taubat, kan khawatir dia. Ya, ada rasa khawatir, takut. Ya Allah, apakah nanti aku mati su'ul khatimah? Ya Allah, apakah aku mati nanti husnul khatimah? Kerana ya, nak tahu orang tu baik atau tak baik kan pengakhiran, bukan sekarang. Ya, sekarang ni nampak bagus, berjubah, berserban, ya, janggut panjang, belum tentu matinya husnul khatimah, belum tentu. Ya, walaupun sekarang ini rambutnya panjang, bajunya koyak-koyak, rockers, ya, apalah, yang penting belum tentu matinya su'ul khatimah. Ya, itu yang kita khawatirkan sebenarnya. Ya, makanya ya, fadilah kita mengingat mati itu ya termasuk memohon ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada tengah hari ini kita semua mendapat manfaat dari ilmu Allah Subhanahu wa taala ini. Semoga kita sentiasa mengingat mati, ya, agar kehidupan kita lebih baik, ya, untuk kita mempersiapkan diri menemui Tuhan kita sendiri, insya-Allah. Ya, kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-'Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Ada umur panjang, kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.